Tolangte korte Ingchir nanglitum aphan neli ning kangsam pen nanglitum neli channel along kevang apot nanglitum aphan ansi suri suri nanglitum aphan kardom nangpacheklo, kardom. Lasi neli pini ilitum chethan pon nang isi ke lapenlo. Ilitum kadokave korte Ingchir atum tame theklong pronglo. Parok po atum ba kengsang po atum pi apotsi Karbi pi aphan chingkiret ma ako, Karbi pi atum pi apotsi parok po atum aphan aning hangve ma chingkiret ma, laso alam, lapuson alam aphuthak itum malomso chethan pon sinang. Lasi nangtum aphan choningri ke lapenlo, labangso alam arjan jujit tikan lang tha, kali pen nangtum pen angbong pen namjui po tangte nangtum alamthe klardak pen chini pon putet po, lapen mate klardak pen nangtum buji dam putet po. To tangte korte Ingchir, apor lemle pin pen itum chethan pon lonang. Alamthe ke lapenlo, ilitum so Ingchir mate Karbi pi atum kopi apotsi parok po aphan ning dokret ma mate kopi apot ma, neli lason le pudam le parok po aphan ning doklo, lason le pudam neli alangtum ta monit lo, ilitum ta monit lo, isivet lo. Seta labangso angbong kacheprek kopi ma lasi neli nangtum nangthan ponpo athe. Ili Karbi jan ke, Karbi jan kadokave Karbi Anglong an sami itum ilam iki ta isivet. Kecho kechun kedo kethak ba pe ri pendeng sumpot sitame itum isivet sitame parok po ba parok kaprek ili pen kaprek atum ke pilo. Ili ahol alam atum ta ning chedok-un-det, ning chehang-un-det pu sitame neli lapu thang chinine pin, background chinine pin, amonit komat lone, ahem konat lone, kopi alam do ningje lone, ahem koson lone, kecho kejun koson lone, lahai thang mathathe pin pensi penang an Karbi pi atum ke aning chedok-un-det ba aning chedok-un pen amethang aphan ale chepavedet ta thek pon lo ilitum. Lasi labangso aphuthak sa-o neli ningje dam ingtung athe ke lapenlo, Karbi po atum aphan chingki ason thaklo mene sitame, parok po atum aphan alam neli thanpo, te lapenlo, kecho kechun punon sitame ili Karbi pen kaprek, kedo kethak punon sitame ili Karbi pen kaprek, kachingthang punon ajat ason sitame ili pen kaprek lang. Lasi Ingchir pimar atum aphan neli kechoningri kangtung ke lapenlo, kopisi nangtum kopine ketheklong ma parok po atum aphan ba kengsang po atum aphan nangtum kopi kematha si nangtum nangning kedok ma, kopi kematha pensi nangtum kachingki ma. Lasi neli chingki ingtung. Lasi ako neli ning ateng pen pute, neli kematha ateng pen pute, nangtum aphan nangkipu ta kali, nangtum aphan nangkipu ta kali, itum kachethan po aphan. Lasi neli kachini ateng pen pulo parok po atum ke alam bai ta do, kachipindak hoi ta do, lasi lason achor pensi kopine ma pu ta neli matha. Ako penang an arloso, penang an Karbi pi atum ke just fartu ahin ta do, kaprek kaprek ahin ason klem dam lasi, tangka maha kini, ade bike do kekim ason, bike kedo ador dor keso, a bike kedo, tangka kedo, keplang kacheso. Lahai pensi aning kedok ma pu ta neli aso dau dam do. Ako neli klardak pen than ingtungji athe parok po atum jitu Karbi pi aphan pa-increase, kosonsi Karbi pi aphan nephan nangpadokji ma pu alamthe ke lapenlo, pi pulo pute, parok po atum isi alam bai ta do lapen alam par ta do lapen kachipindak ta do lasi, neli aphan pa-increase det lapen pa-increase det pen penang an non ke parok po atum aphan kachingki, parok po aphan ning kehang po atum an sitame akemesen ta dolo, sitame akehingno si ke-ong lang ma si neli thekdam long. Lapen nangtum kadokave ta theklong. Parok po atum aphan kachingki ke kehingno si ong ke. Keme atum ta dolo mene, do pen ahem buchedun atum ta do thailo mene. Sitame penang an Karbi pi atum ke lapusi methang aphan ale chepavedundet titi ta dolo. Lasi jongsi Ingchir pimar nanglitum jongsi parok po aphan kengsang po aphan kachingki pathe munak ba lason pulo tangte kosonsi methang Karbi Anglong aphan lapusi kechan un po lasi. Isi alam lapenlo nanglitum kengsang po aphan chingki ba do ba nangtum chingki pen dokoklo. Nangtum chematha ma nangtum laso parok po ba laso kengsang po aphan dokoklo tangte dokok aphi nangtum kopisi manji ma mane kopisi cheplang ma nangtum asa chematha do ma, chematha do ma avela nangtum chematha iktha. Athe nangtum chematha me, hadak ke kengsang alam lo, kengsang ahem lo, kengsang arong lo. Lasi nangtum chematha me ha jongsi nangli jongsi kengsang po aphan dolo pulo tangte, hadak nangli kedun pen ta alam ta nangprekpo, kedo kethak ta nangprekpo, adim ta nangprekpo, kecho kejun ta nangprekpo. An nangli jongsi kengsang po aphan dokok pulote nangli methang, nangli pi alam, nangli kachipingne lo lapen nangli pi kopi ma nangthan nangli kachipingne, athe nangli hadak le dolo te nangli Karbi alam ta ningje longlelo, lapen ke nangli pini pekok pusitame methang Karbi pindeng sumpot sitame nangli chingthang longlelo. bang kengsangpo pine dolo te bang kengsangpo pine si nangpachinghangpo alam aki sitame bang. Lasi nanglitum ning cho-e ma, chemathathe ma, ha bihek pen nelitum ipi alam kaningje, methang arong kedo, methang Karbi Anglong kedo, methang pindeng sungko chingthang ko-an ne, kachelongji, kelangji, chini karongji, bonsitame nanglitum kengsangpo aphan dokok aphi, dokok non aphan he, dokok aphi ke lason nanglitum aphan cheplangpo, methang alam chinine longlelo, methang ateng chedo longlelo, methang pindeng sungko chingthang longlelo, lasi nanglitum isi neli ahin ta nanglitum aphan choningri athe lapen lo, nanglitum kengsangpo aphan chingki ke aphrang batai suri nanglitum mathatha. Aphi aphrang arep arai ang, nanglitum angton si chematha laptha ansi nanglitum chingki seta chingki la ba, neli ning kehang ateng ke chingki ri pusi nanglitum aphan neli nangpu ingtung. Seta anbang neli nangpu neli thai the, nanglitum ne jongsi lason nangpudet te nanglitum ta neliphan kaprek nangsi nangpathe nangpading ma, nangsi neliphan ason ma pu alam dokok athe, athe pi pulo pulote non malom amonit ba non malom methang amonit ba ne pen chenglok sitame, masa o pulote kapuji, puji puji dolo mene sitame asa o puji dochot abang ta hala, pine kepuji che abang nangthanbom pe, ne komatlo, nang komatlo, lason si ong nang lasi nanglitum aphan choningrilo, parok ko pen chingki seta. Nanglitum batai suri mathatha. La konat apinso ma, konat parokpo ma, amen so ma, apo apai amen koson ma, ahem konat ma, nanglitum mathatha. Anke isi alam chirpi atum ba chirpo atum ma, nanglitum ingchirpi ma atum arjuan ta. Nanglitum jongsi inut Karbipo aphan chingki, methang Karbipo aphan chingki te nanglitum kechengsi pilo karju ke nangmen kosonlo, nanghem nangrong konatlo, nangpomen, nangpomen pai na arju te hai. Seta nangmen kosonlo, lapen ke kecharli ko-anlo, lapen ke nangrong konat. Lahai ke nanglitum methang Karbi amonit aphan nanglitum arjuthe. Bonsitame kopi pusi nanglitum parokpo pen chingki ba kengsangpo pen chingkilo te kopi pusi thangla ave pen nanglitum lason det titi ma. Lapen nanglitum pine ingchirpi ma nanglitum ta theklongbom ba theklongverlo. Ba theklong langji mene non ta. Ta theklongle te aphan si neli mathalo lasi, aphrang phrang pen ta nanglitum theklongbomlo, parokpo pen chingki ajahak atum, ajahak penang an ingchir atum ke apran chepangpodunde ta dolo, aman chepangpodunde ta dolo, api apo aman che-order ta dolo, lasi lason api apo aman nanglitum jongsi lason keklemlo putangte, nangpi nangpo ba nanglima nangkache-orderlo, full Karbi Anglong aman si nanglitum kejor, lasi ingchirpi ma atum, nanglitum aphan choningri, nanglitum lason akam klemkledet pen, Karbi apinso aphan chingki ra, ba Karbi apinso aphan chedora, ba Karbi hijan ok isivet, lasi kemeji. Athe nanglitum jongsi Karbipo aphan chingki, ba Karbi aphan chedo pute nanglitum ha bihek, thihek pen nangkethe ra bari pu atenglo, athe ilam iki ta isivetlo. Lapen kecho kejun kedo kethak pusitame isivetpo. Thang pini dam thailo, ningje sitame Karbi alam, ipi alam, lasi thang kasiksak apudet hai kasiksak do pusita lake methang personal lasi. Sitame parok pen, parok aphan kedo pen mate Karbi aphan kedo nanglitum ningmu. Lasi ingchirpi ma atum nanglitum isi methang alongri longpat, methang Karbi Anglong aphan chelangra, methang monit aphan chelangra, nanglitum parokpo pen kachingki kangtonji aphansi nelitum ahin pen nangchoninglo, athe nanglitum la chemathatha. Ili kavedet Karbi Anglong ba Karbi akhei aphan chinghonra, kali, ako chijinsora Karbi Anglong aphan chijinsora, chemathara, chinghonra, nangpindeng sumpot chinghonra, lapen nangpi alam ba ipi alam chinghonra, nanglitum ason akam keklem pon pidetji, ba lason kachingki chelang ta chingki kedetji, chingbom ta chingki kedetji aphansi nelitum ahin pen nelitum aphan suri suri ning aklong pen nelitum aklim lam arjan ahin pen nelitum aphan choningri padik krim lasi. Ingchir atum nanglitum ning oi dari, neli athe masapso kachethan pon chot nanglitum aphan nangkipu kali, nangpinrem kali, nelitum Karbi aphan neli sitame asa o methang Karbi Anglong aphan kachinghon mate methang lam aki aphan kachinghon, ipi alam aphan kachinghon ajoinesi nangtum aphan pini asapso alam sitame nangthan pon nangkok. Lasi nangkarju la-an alam nangkarju po, nanglitum isi ma isi ladak follow tu lapen isi ma isi nanglitum lam arju pamera, nanglitum mathathu, parokpo pen kachingki, punon ajat bang akhei, methang Karbi pen bang akhei aphan kachingki, nanglitum chingki ke aphrang sitame son suri mathadet le nangtum chingki tu. Lasi nelitum ahin pen ba neli ahin pen sitame, ba nelitum atum Lama Chan ahin pen sitame nelitum alamthe lapu-ansi ingtonponpo, lasi korte ingjir atum, nanglitum ning oi ri, nelitum, nangliphan, nanglitum aphan nangpindeng kali, nangkipu kali, nangkipu choi kali, sitame itum methang Karbi, methang Karbi akhei aphan chethan nang, chimum nang, bidi sore do-an chepajir nang aphansi nelitum lam asap sore bidi sitame nelitum aphan nangpajirlo lasi, korte ingjir atum, nanglitum jongsi ako la-an sose abidi keme dolang pulote, nelitum aphan nangthan non, chethan seroi, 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 seroi nang. Itum jongsi chethan seroi, seroi re, ba cherap re, Karbi an angbongsi ajat problem vang pulote, itum ke kengkam chi-or dun thekthelo, itum ke paphrang dun thekthelo, lasi korte ingjir atum, nanglitum aphan ta choningrilo, kopima kethe, kopima kachini, chethan seroi seroi nang, anuttin jongsi chethan seroi seroi lo tangte, itum chini seroi seroi lo tangte, itum kengkam kechi-or along sitame joike po. Jongsi inut chini po, itum aphan than kelak tangte, ko-ansi pini lang ma lasi itum Karbi Anglong methang Karbi akhei aphan chinghon ra, chijinso ra, ipi nam nangtum chinghon ra, lasi paphrang pon rapetji ajakong itum chepachoi nang. Lasi korte ingjir, ba ingjir pimar atum aphan especially, lening kachethe pon lapen lo, labangso alam aphuthak nelitum isi ma isi ajor en ponpo pusi, nelitum ahin pen nelitum aphan isi ning chethe pon dolo, lasi alamthe ke lapu-an lo, lasi dak pensi ington pon lapen jirpi jirpo atum labang lason thot thot ba lason thakthak alamthe nanglitum kachini longji ba kachini longverji aphan neli channel aphan subscribe tha lapen bell icon lo bai na, ante bell icon si nanglitum bell lo bote neli mentuma Lamarjan YouTube along kethak halaso aphrang aphrang nangliphan pini notification nanglepo, isi message nanglepo, ante nangli kaprek pen mate aphrang nangli si neli Lamarjan nanglongpo, lasi neli kaike sitame nangtum aphan isi message nangkari mate isi alamthe nangtum aphan nangche-share verji, lasi korte ingjir nangtum jongsi labangso Lamarjan nang pa laso labangso alamthe jongsi nangtum aphan chomesen ba langmesen pulo tangte, nanglitum, nangli jirpo, nangli jirpi lapen nangli hem asor lapen pilongri aphan nangtum pachethang tha. Athe nangli laso alam follow le sitame komatne inut abang ke follow tahai chimini lasi, nangli le labangso alam arjuje sitame komatne inut abang ke arju tahai chimini lasi, nangtum jirpo jirpi ba rong ro kadokave aphan sitame che-share tha, an che-share tha. Please lapen subscribe tekang tha. Ante ansose, ansose akeme akeme alam sitame nelitum nangtum aphan che-share ji ba itum kachethan seroiji aphansi nelitum ta bor-i bom. Kardom. Kurvangthu.